A Trans-Asia Airways twin-turboprop passenger plane has crashed into the Keelung River in Taiwan's capital, Taipei, 3 minutes after taking off from... Dios mío. The
plane overshot the runway. It swayed and burst into flames. No one was killed, but 3 Russian naval officers suffered severe burns. The plane was also carrying Russia's naval chief. He wasn't hurt. The plane had to return to the airport after experiencing engine trouble. It's believed that birds may have been sucked into the jet engine. Oh là là. Oh yeah. Oh non, oh non, oh non, oh non, oh non. Putain. Qu'est-ce qu'il dit? Demandons aux personnes qui ont des films, qui viennent de filmer, soit en vidéo, pour faire connaître le film. Oh là là, regardez ça, quelques kilomètres du sol, superbe. 150 passagers à bord, du président. Vos passagers qui doivent être radiés, silence. Un amateur a filmé l'accident, commenté par le speaker de l'aérodrome. 150 passagers à bord aussi, précisons-le. Vos passagers qui doivent être radiés. Écoutez ce silence, surtout. Je crois qu'il y a des applaudissements. Regardez les arbres. Superbe. Demandons des personnes qui ont des films. 10 km de Mulhouse. Regardez bien, c'est au cours de son premier passage à basse altitude, 20 mètres à peine, allure réduite, que l'accident va se produire. Selon le pilote, c'est au moment de remettre les gaz que les réacteurs n'ont pas. 우와!パイロットが降りようとしてる。大丈夫かな。これ飛行機遅れるな。窓とか一番前じゃなくてパイロットの次の前の窓だってけどなんでさ消防士来ないの決まり全部超えちゃうまた爆発するんちゃう